Leughadh siantau, chan il cwach dylwarwch, had a chagilt fo iantag, snio eol, ffwyr, ffaltag ys ffwyran yn i'r twrish, cha besio ydyn afish. Bwro hwaif noch machatodd, bwro eif noch mogwysgych, anwyd siantau y chwadig. Agos mi ydfed chwrym, gyngw nio fadyntas, ama sydd mo hwgri. Sio'n siarawn y sefyllyn Chlàimhean. As dy llaintyn gyna cio fig, stygaris gyn Chlàimhean, bla hwg fwy iornost, syr fo edrych na geie, ang y ffasgag y liodj, laf rhywbeth ffraich na heie. Han mi ydw i hys, far y ro yn tei hasyn. Agos, ha diolch gen nhw jalaf cho brias, tri gyffasg mi mo lafen, sygwyd mi mo hwlen, y gen nhw ônin am ffasgar sy'n iabu gwyntio, leis na cwstad yn cryfoch, yn dwyoch dynan uain ŵror. Charo gw gyn ro chima, ys ffwa, ffeil no dorin, siodd ag ysgoch yn min re, bag ffasgoch na hoige, nio ymyrach ystyddemen, agos garaf hein y fôr chwain. Mi gyn ymynu mwnaran, no sgad bwydda sydd meintyn, to gael chastol yn ganef yn synt lygych na teinat, sydd cwrddongag edfodse, tar sy'n foch fraich na heie. Sagra yn tygiaf gyda styl yma, yn tygiaf gyda sgreina, sydd y larwch sy llawntai, unis filish na caine, fo grwch cfadyn na hoige, uan y gwse, bi cheia.